Wa dee o, wa dee vbe asọn. Imẹ na khuọ wẹ. Imẹ na lọlọ ototọ, imẹ na miẹn ọmọ rre ebe. Ogiaro last ọ winna. Ena wẹ ba ma miẹn the result. I kakabọ gha madin ne ọ rhie igho ne Enosa. Ẹghẹ ne Enosa ma na miẹn igho ya pay hospital biẹ owa. Vbe ovbi mwẹ na, vbe ovbi mwẹ na, sokpan wẹ mu obi wẹ, ọ gha mu obi wẹ, okpia ne u rhie la owa, u vbe rọnmwẹ. Emọ na rhie okhuo, iran khian mwẹ peace vbe marriage ọghe iran. Kevbe wẹ, iran miẹn ọmọ rrie ẹvbo, wẹ iran miẹn ọmọ vbe marriage ni. Honey, girl, calm down. Irẹn wẹ ima ka ye eke ne ọ ma ma, irẹn ghe, irẹn avbe pastors ka fuck up ne vbe eke ne u ye. But this one, I ma rhie ọnii san sotọ, the man na suẹn gu mwẹ guan, telling me my life history. I rhie wẹ sẹ evba, ma kue yọ hẹ. Vbe ọ ghi sunu? Ẹ na i wẹ, vbe a ghi ru, ẹ na i kpa rrie ọghọ bo. Familiar spirit. Eh? What? You were familiar spirit. What? Oh, bullshit. Stop that. Ena ye na, I mwẹ obọ vbọ, ẹ tie mwẹ yọ. Okhuo ne ọ khian vbe biẹlẹ mẹ hia nẹ, ẹ na hia. Vbe ẹ na hia, ma bẹ ọ love rẹ. Daddy, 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 come back, oh, Daddy. Musa! No gie pastor a die owa, because I know, like I said to him, Efosa lele mẹ ya buẹ. What? Get out of this place! Agbọn na din mwẹ gbe. Agbọn na, ọ din mwẹ gbe.